Armastus on see 2024/09/23. Kallis, hirm ei sobi mulle. See surub keha kokku ega lase hingata. Seda on raske kanda. Kallis, hirm ei sobi mulle. See lämmatab, surub vaikima ja teeb haiget. Kallis, hirm ei ole juhtimas. Seda oleks nii valus kehas kogeda. Kallis, armastus on see, mis mind kerguses kutsub ja juhatab.